Hey guys. Good evening. How are you guys doing? How are you guys? So, well, actually, Bernice is here. Bernice, say hey. Hi guys. Alright, you guys. So we're actually going out. They invited us over to a 1-year baby's birthday party, and we're just rushing. Personally, I went out, but now just rushing out, you know, so we could meet up. Yeah, so let's go. Let's go. The queen of our time. It's about to go down. Hello. You're not ready. Children, hello. I can't hear you. Hello. You are not ready. Hello. No, you are not ready. Are you ready? I can't hear you. Are you ready? So let's go. Hello. Esther. Where's the cinema? Let's just go. Are you ready for me? Are you ready? Are you ready? Hello. Yeah, it's coming up now. Hello. Alright, hello. Alright, you know one thing about birthday? These are the reason why we are here. The children, once they are complete, we are good to go. So please, mothers and daddies, good evening, good afternoon, good morning, Sani Ezua. Welcome to this wonderful event. We are about to start this event right now. So please, with the permission of our celebrants, Daddy, can we go ahead? Show you guys. All right. Daddy has given us the permission to go ahead. And whatever you do in life, yeah. Hey, una clap for her now. It is say easy. Daddy sef, I sure say daddy no fit pray for language. I know, I know. You no tell me, I know. All right, thank you. Collect high five. I suppose give you gifts, but na toothpicks I carry come for you. So just relax. All right, children, are you ready? How many of you know why we are here? How many of you know why we are here? Why are we here? Oh, somebody is raising his hand. All right, tell us. Why are we here, young man? Yes. Talk now. Why are we here? I don't know if my right. Hey! Collect five. Me too, I don't know. It's my friend too that invite me. See my colleagues now. Why? What's it? Here, who can tell me why we are here? My colleague say he doesn't know that somebody invite her. Here, who is this one? No, you. I don't want you to tell me. Why are we here? You want to tell me why we're here? You know the person's name. Tell me, why are we here? Because of Jesty birthday. You cannot start a sentence with because. Why are we here? For whose birthday? Talk to me, whose birthday? I forgot his name. The after, you know, some people go even fail. Even after copying, the guy still failed. Hey, wahala dey, you have forgotten his name. All right, thank you for forgetting his name. Why are we here, young man? Why are we here? For someone's birthday. I mean, we just hear music, just waka enter. I like that. Anyway, this is Nigeria. We dey catch cruise. So we are here for someone's. Okay, you know. All right. So why are we here? We are here for somebody's birthday. Who is that somebody's birthday? Just. Just. Just stick. Hey, wahala dey o. Who invite all of us here sef? Hey. I go hear am today. Hey. All right. In fact, clap for yourself, everybody. Clap for yourself. You are correct. Yes. All right. Now, how many of you know the celebrant very, very well? All right. Let me see you. Are we ready? We need to invite this boy so that they will capture him walking. Okay, children, are you ready? Are you ready? What's the celebrant name? Justin. I can't hear you. Justin. I can't hear you. Justin. All right, can we call him? All right, everybody, let's call him. Justin. One more time. Justin. Justin. You shout. Ah, this boy has money. He doesn't like noise. Ah, wetin dey do now? A man dey no bad. If house pay niggas, a man dey no bad. A man dey no bad. Nigga get this bag anyhow we be. Bad as e bad, we go get the money. For that kind life, me no get enemy. Na that kind bag wey dey give energy. How dey kwa dey treat mama dey fine. Inyekwa mumula me go dey fine. Inyekwa my guys dem go dey fine. Inyekwa my babes dem go dey fine. E suppose be say everywhere don stew. E suppose be say everywhere don marama o. Ai, chai, Oluwa nyetunu m mula o. Eh, biko nyetunu m mula o. Chai, a man dey no bad. If you give me mula now, a man dey no bad. If hustle pay me now, a man dey no bad. If hustle pay niggas, a man dey no bad. A man dey no bad. Oluwa do me I want benzo. Oluwa do guys say one benzo. I suppose get mama new benzo. I suppose get mama new crib o. Bad energy stay far away. All the money come my way. I see the hustle make e dey pay. And we'll see happy family now. Cameraman, abeg, do me we go, make snap my wife. I don see my wife for here. What is happening now? Mommy want to copy smile from the celebrants. All right. Yeah. The celebrants smile more than everybody. Una no go hear, you go see. Tune out on the mix. Five times a day. All right. This student should give us space. If you give me mula now, a man dey no bad. Hey, daddy must dey there. If hustle pay me now, Somebody, daddy must dey. Daddy must dey. No, e get pikin wey daddy dey feed. Carry jug. E get. Daddy, another pikin dey. Yes, na daddy go dey na. Hey. Look up. Okay. Oya, give me. Give me some. No, it's not about men who win. It's who is faster. No worry about men. Most men wey dey think of plenty things, na you go come win. Ah, all right, DJ, are you ready? DJ, na you get this one o. Please, audience, where you come in is this. The last person to lift the child up is out of the game. If I ask you who is the last person, just answer. Beverly, leave your The last person to lift the child up is out of the game. So please, be my eyes on this game. DJ, are you ready for me? Leave your clothes. All right. Eddie, oya. He says he wants you. I will Ha. Sounds. Increase bondage. I do but big dreams. Tune out on the mix. Nani, a man dey no bad. If you give me mula now, a man dey no bad. If hustle pay me now, a man dey no bad. If hustle pay niggas, a man dey no bad. A man dey no bad. Nigga get this bag anyhow we be. Bad as e bad, we go get the money. For that kind life, me no get enemy. Na that kind bag wey dey give energy. How dey kwa dey treat mama dey fine. Inyekwa mumula me go dey fine. Inyekwa my guys dem go dey fine. Inyekwa my babes dem go dey fine. E suppose be say everywhere don stew. E suppose be say everywhere don marama o. Ai, chai, Oluwa nyetunu m mula o. Eh, biko nyetunu m mula o. Chai, a man dey no bad. If you give me mula now, a man dey no bad. If hustle pay me now, a man dey no bad. If hustle pay niggas, a man dey no bad. A man dey no bad. Oluwa do me I want benzo. Oluwa do guys say one benzo. I suppose get mama new benzo. I suppose get mama new crib o. Bad energy, stay far away. All the money come my way. As you dey hustle, make e dey pay. As you dey struggle, make e dey pay. Every day me I just pray. Every day me I thank God. You no get any blessings follow. I chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Hey, biko nyetunu m moolah o. Chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Lil Prince Pondes. Amande no bad. If hustle pay niggas, Amande no bad. Amande no bad. Nigga get this bag anyhow we be. Bad as e bad, we go get the money. For that kind life, me no get enemy. Na that kind bag wey dey give energy. Ọ dịkwa legit, mama dey fine. Inyekwa m moolah, me go dey fine. Inyekwa my guys, dem go dey fine. Inyekwa my babes, dem go dey fine. E suppose be say everywhere don stew. E suppose be say everywhere don marama o. Ai, chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Eh, biko nyetunu m moolah o. Chai, Amande no bad. If you give me moolah now, Amande no bad. If hustle pay me now, Amande no bad. If hustle pay niggas, Amande no bad. Amande no bad. Oluwa do me, I want Benz o. Oluwa do guys, say one Benz o. I suppose get mama new Benz o. I suppose get mama new crib o. Bad energy, stay far away. All the money come my way. As you dey hustle, make e dey pay. As you dey struggle, make e dey pay. Every day me I just pray. Every day me I thank God. You no get any blessings follow. I chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Eh, biko nyetunu m moolah o. Chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Lil Prince Pondes, I do boy big dreams. Na so. The last person. Amande no bad. If hustle pay niggas, Amande no bad. Amande no bad. Nigga get this bag anyhow we be. Bad as e bad, we go get the money. For that kind life, me no get enemy. Na that kind bag wey dey give energy. Ọ dịkwa legit, mama dey fine. Inyekwa m moolah, me go dey fine. Inyekwa my guys, dem go dey fine. Inyekwa my babes, dem go dey fine. E suppose be say everywhere don stew. E suppose be say everywhere don marama o. Ai, chai, Oluwa nyetunu m moolah o. Eh, biko nyetunu m moolah o. Chai, Amande no bad. If you give me moolah now, Amande no bad. If hustle pay me now, Amande no bad. If hustle pay niggas, Amande no bad. Amande no bad. Oluwa do me, I want Benz o. Oluwa do guys, say one Benz o. I suppose get mama new Benz o. I suppose get mama new crib o. Bad energy, stay far away. All the money come my way. As you dey hustle, make e dey pay. As you dey struggle, make e dey pay. Every day me I just pray. Every day me I thank God. You no get any.